Quay lô. Jing lăng dia laĭ leh, dia laĭ. Trước tiên tôi dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời Ba Ngôi là Đấng yêu thương và chân vị hội thánh. Và hôm nay, ngày mùng 10 tháng 11 năm 2019, chúng tôi cùng tất cả anh em tín hữu, cùng tín đồ thờ phượng Chúa tại nơi này. Và hôm nay tôi xin trình bày mọi việc như sau. Tôi là Y Met Ƀuôn Krông, sinh ngày mùng 6 tháng 10 năm 1971. Và tôi là thầy truyền đạo nhiệm chức và quản nhiệm một hội thánh truyền giảng phúc âm tại Buôn Dap. Và hôm nay tôi xin trình bày mọi việc trong ngày vừa qua. Ngày mùng 5 tháng 11 năm 2019, chính quyền Việt Nam xuống đàn áp, bắt bớ, thu hồi tất cả tang vật, những dụng cụ xây dựng hội thánh. Một, họ lấy cối xay xi măng. Hai, họ bóc hết xi măng hơn 40-50 bao. Và họ lấy hết cả xe rùa, thùng phi, khung cửa và các thứ sắt khác và xi măng, búa và tất cả những gì đã làm trong hội thánh, và chúng tôi không còn gì để làm nữa. Mong Ban Nhân quyền quốc tế sớm giải quyết mọi vấn đề khó khăn của chúng tôi. Và hôm nay chúng tôi không biết làm sao vì số mạng của chúng tôi và việc làm của chúng tôi thì chưa ổn định. Mong sự giúp đỡ càng sớm càng tốt để chúng tôi có sự bình an và được có một nơi thờ phượng tốt đẹp. Và tôi cảm ơn, tôi không biết nói gì hơn. Mong sự quan tâm và giúp đỡ từ Ban Tôn giáo Quốc tế Nhân quyền sẽ giúp đỡ chúng tôi, tạo mọi điều kiện để chúng tôi được ổn định. Và cảm ơn, tôi xin nói hết. Anai ƀô̆ mơta rơñu rơlăng. Sang krăl rơñu phung čŏ mă bruă nhà nước anai. Phung rơgơi rơi anai, krăl ƀô̆ mơta rơñu phung ayŏng adơi. Đó, thì tôi là nói chừng đó thôi. Tại vì cái luật đó. Cứ đuổi đi. Nếu tôi không có quyền thì tất cả anh đuổi tôi đi. Nếu mà hai bên tạo điều kiện nữa thì anh Tôi làm cái quyền, tôi làm, tôi có quyền trên đất. Tôi chủ trên đất mà tôi có quyền nói chứ. Có sao các anh cứ Anai phung ayŏng adơi anai, anai ƀuh lah hă, rơñu rơgơi rơi hội thánh Ƀuôn Trăp anai. Yua kơ anh mơ̆n gì? Hả? Đây có phải là đất từ miền Bắc đâu, chúng tôi gánh. Đây là tôi nơi ở đây, đẻ ở đây, sinh ở đây. Mà các anh làm gì? Tôi muốn gây rối anh thế này à? Anai lăng anai. Phung cộng sản anai. Gây rối hội thánh anai, Ƀuôn Trăp anai. Lăng ƀô̆ mơta rơñu phung quốc tế à? Anh tưởng là anh cứ đe dọa đây, ngày nào anh đem lực lượng, ngày nào anh đem lực lượng, tôi sợ sao? Tôi nghĩ sao? Tôi không bao giờ nghĩ, tôi làm cho xong việc. Tự do con người, tự do nghịch ta làm chủ. Anh hiểu chưa? Anh vô đây gây rối làm gì? Ta làm nhà thờ, để thờ Chúa Trời. Không vô đây gây rối người ta không. Nếu mà không cho người đồng bào làm nhà thờ Chúa Trời thì lợi dụng bắn hết, giết hết người dân tộc đi. Đúng rồi. Mày làm gì giết hết đi. Lăng ƀô̆ mơta rơñu phung ayŏng adơi hŏ. Dơr. Anai anai, ƀô̆ mơta anai. Cộng sản anai. Anai phung cộng sản anai, ƀuh lah hă. Phung cộng sản anai. Tơña čĭ lăn Trung Quốc, tơña mă djăp lăn, tơña ƀơ̆ng, tơña rĭh mă lăn Êđê tơ Ƀuôn Trăp anai. Bơ drơi. Drơi sẵn sàng čăm blah blah. diñu ôh. Muốn bắn thì bắn đi. Mình đâu có làm nguyên tử đi bắn chúng mày đâu. Ta làm nhà thôi chốt rồi. Anai nă, hmei dŏ mkra sang ƀĭn diñu hrơi gai rơi, diñu amâo brei mkra ôh. Arăng kĭ kă kơ ñu lui. Anai nă, diñu brei hmei kĭ, hmei amâo dŏ kĭ ôh, hmei mdơ̆ng sang ƀĭn lăn hmei pô, amâo djŏ lăn hmei mă tơ miền Bắc, miền Nam ôh, hmei mdơ̆ng sang ƀĭn anai. Diñu amâo brei kơ hmei klei êngiê ôh. Anai ƀơ̆ng ta diñu anai, anai ƀuh lĕ krăl lĕ anai. Phung ƀơ̆ng prăk Yuăn ai anai. Prăk răm jing diñu phung anai kơ. Phung ƀơ̆ng êrah arăng gơ̆ anai. Kah hrăp ôh diñu ƀơ̆ng êrah. Diñu Hai diñu kĭ, diñu pô, diñu duah ngă ča hră lăk hmei mdĭ thâo ôh, dah diñu mă krư̆ hmei. Dlăng rai phung quốc tế hŏ, phung mă bruă nhân quyền. Anai ƀuh ta diñu anai. Quay jih. Để nó quay. Iâu mthưr kơ jih jang phung anak čô Aê Diê drei đruh dơr wah lač lu ti ƀuôn Trăp anai. Jing lu phung yang jhat, phung Satan diñu hriê bi rŭng tơ anôk hmei mkra sang ƀĭn anai. Drei đruh wah dơr wah lač lu čang Aê Diê bi rai bruă Satan yang jhat diñu hriê bi rŭng ti sang ƀĭn ti ƀuôn Trăp anai. Ƀuh leh tlâo hruê, tlâo blĭ anai leh diñu hriê kơ anai. Diñu bi rŭng hmei, diñu bi huĭ hmei. Drei kơnang kơ Aê Diê, drei amâo huĭ kơ diñu ôh. Kâo jih jang phung đaŏ drei sa ai.